pray. Mari kita berdoa. Heavenly Father, Bapa Surgawi, we commit ourselves. kami serahkan hidup We kami, commit our spirit. kami serahkan roh kami, We commit everything kami serahkan segala in the name of dalam nama Jesus Yesus and the power of the dan blood kuasa darah Yesus and the Holy dan Spirit. Roh Kudus. Today, Hari ini lead us pimpin kami, Guide us tuntun kami, and teach us dan ajar kami totally. sepenuhnya. Today I surrender Hari ini kami serahkan and yield to your spirit. dan sembuhkan roh kami. Use me Pakai hambamu for your glory untuk kemuliaan-Mu, to bring revelation untuk membawa pewahyuan in people's life. kepada Let the word of God biar firman-Mu that impact the life membawa hidup and transform and to give glory. dan beri kemuliaan In Jesus' dalam nama name Yesus. we pray. Amen. Kami berdoa, amin. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Apa khabar? Apa khabar? Please be sit down. Silakan duduk. So we go to the Word of God. Saudaraku, kita masuk kepada firman Tuhan. I'll preach about 30 minutes. Ya, kami akan berkhotbah 30 menit. So in the 30 minutes, Dalam waktu 30 menit ini, that whoever receive dan siapapun yang menerima that totally from faith, dan sepenuhnya dengan imanmu, they will receive dan mereka akan menerima the blessing of God, berkat dari Tuhan, the power of God. kuasa Tuhan, Change your life, merubah hidup saudara, change your everything. dan berubah segala Because sesuatu. the Word Karena firman and the power. punya kuasa, The Word of God dan firman Tuhan is Jesus. adalah Yesus sendiri. Jesus Yesus adalah is the grace. anugerah. Jesus is Yesus adalah, shed the blood. dan dia mencurahkan darahnya. No other one Tidak ada orang lain shed the blood for you. mencurahkan darahnya buat saudara dan saya. That blood Dan darah itu bless you. memberkati saudara. That bless Dan berkat itu bless your ministry. memberkati pelayananmu. That bless Dan berkat itu the blood bring healing. dan membawa kesembuhan. He is a healer. Dia sang penyembuh. Amen. Amin. The other one, the name above every name. Yang lain itu nama di atas segala nama. No other name. Tidak ada nama lain. No other name can bless. Tidak ada nama yang bisa memberkati. No other name can set you free. Tidak ada nama yang bisa membebaskan The saudara. only salvation. Hanya keselamatan itu. The only Hanya salvation keselamatan. in the name of Hanya dalam Jesus. nama Yesus. Can we say amen? Katakan amin. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Thank you. Terima kasih. Definitely I see Dan tentunya saya bisa the grace of God dan anugerah Tuhan and the power of dan God kuasa Tuhan and lead you 10 years. dan memimpin saudara selama 10 tahun. And God has been faithful to you. Tuhan begitu setia dalam hidup The saudara. goodness of God, Kebaikan Tuhan, the grace of God, anugerah Tuhan, the favor of dan God. anugerah kebaikan Tuhan. 10 years of Selama lead this 10 tahun church. gereja ini berdiri He will lead you dan dia akan menuntun saudara double portion berkat 2 kali lipat every area. di dalam seluruh aspek hidup saudara. Double portion. Berkat 2 kali lipat. More He will lead you. More He will lead you. Bahkan dia akan terus menuntun saudara lebih. He will double portion. He will lead you in the coming Dan years. 2 kali lipat dia akan menuntun saudara untuk tahun-tahun yang akan datang. Hallelujah. Haleluya. He is a provider. Dia yang menyediakan, He is the one building the church. dia yang membangun gerejanya. When you pray in the name of Ketika Jesus, saudara berdoa dalam nama Yesus, whoever come here, siapapun yang datang ke tempat ini, they will be blessed. mereka akan diberkati Tuhan. Today I pray Hari ini saya berdoa in the name of Jesus nama Yesus to bless you. untuk memberkati saudara. The word of God Firman Tuhan to bless akan you memberkati saudara and build your dan prayer membangun doa saudara in the spirit. di dalam roh. In the Di spirit. dalam roh. Follow in the spirit. Saudara ikutilah roh itu, Roh Kudus. Walk in the spirit. Berjalan bersama dengan roh. Pray in the spirit. Berdoa bersama dengan Roh Kudus dalam Use the blood. dan gunakan ke darah Yesus Use the name. dan gunakan nama 2 Yesus. points today. Ada 2 poin hari ini. 2 keys I give you. Ada 2 kunci saya berikan kepada saudara. That is the number 1 Yang pertama adalah is the word. yaitu firman Tuhan. Number 1 Yang pertama is the word. adalah firman Tuhan. The word will set you Dan free. firman Tuhan akan membebaskan saudara. Amen. Hallelujah. Haleluya. I can see the power of God Saudara bisa melihat kuasa Tuhan that already start to work sudah mulai bergerak berkarya di tempat in ini, this church. di gereja ini, Among you. di antara saudara.
Because you all Karena saudara semua are just thirst for the word. dan haus akan firman Tuhan. 10 years Selama 10 tahun that God have lead you. Tuhan sudah menuntun saudara. Surely Pasti this year, tahun ini the more blessing, berkat lebih lagi. the place Tempat ini will be not enough. tidak akan cukup lagi. Amen. Amin. Believe, Percayalah. believe, Percayalah. believe for faith. Percaya dengan iman. Today I'm going to tell you Saudara, hari ini saya akan beritahu saudara what you are believing. apa yang saudara percayai. What you believe today. Apa yang saudara percaya hari ini? Today you believe Percaya saudara, apa yang saudara percaya hari ini? God want to bless me. Tuhan ingin memberkati hidupku. Then you believe in faith. Dan engkau percaya dengan imanmu. I want to see the hand of Saya ingin God. melihat tangan-tangan saudara terangkat. Yes, Ya, yes. ya. You will see Engkau akan melihat miracle mukjizat before this service. sebelum ibadah ini selesai. You will go Engkau akan pulang out from the place keluar dari tempat ini with a total blessing. dengan berkat sepenuhnya. Amen. Amin. Hallelujah. Haleluya. Here there is the word. Saudara, di mana firman? The word is power. Dan firman itu punya kuasa. John Di 1:29. dalam Injil Yohanes pasal pertama 9 And he say dan dikatakan the sin of the world dosa dunia ini that washed by the blood of sudah Jesus. dibasuh disuci oleh darah Yesus. Amen. Amin. That the same blood Dan darah yang sama is here now ada di tempat ini sekarang. in your life, Di dalam hidup saudara, In the church. di dalam gereja in ini, your di children, dalam tanah hidup anak-anakmu, in your di business, dalam usahamu, in your di family, dalam keluargamu, in your di working. dalam tempat saudara In your bekerja, ministry. di dalam pelayananmu. Can you say Kita amen? berkata amin. Your ministry Pelayananmu going to be different. akan menjadi berubah. Your family Keluargamu going to be changed. akan diubahkan. Your prayer life Doa hidupmu going to be changed akan diubahkan. because Karena the word firman is in you. dalam diri saudara Set you free. membebaskan saudara. That is the truth. Itulah kebenaran. Amen. Amin. There's a power Ada kuasa in the word. di dalam firman. The power of the word, Kuasa firman. no one can stop. Tidak ada yang bisa menghentikannya. Today I tell you the truth. Hari ini saya beritahu kebenaran. Hear very carefully Dan dengar baik-baik. that Satan is a liar. Setan itu pembohong. Satan from the beginning to now. Sorry. Satan from the beginning to Oh, now. setan dari awal sampai sekarang. Deceive us. Terus berusaha menipu kita. He is there called liar. Namanya adalah pembohong. He come and steal. Dia datang untuk mencuri, He come and kill. untuk membunuh, He will destroy dan dia you. akan menghancurkan hidup saudara. But the word of God Tapi says, firman Tuhan, careful with him. saudaraku, hati-hati. Never give place to him. Jangan beri ruang untuk itu. We give Kita memberi, only to the word of God. kita hanya memberi ruang untuk firman Tuhan. Because we are the temple of God. Karena kita adalah bait sucinya Allah. You are the special people. Saudara, orang-orang yang istimewa. Everyone here Setiap saudara di tempat are ini, specially called. orang-orang saudara, orang dipanggil secara khusus. Specially called Engkau dipanggil secara khusus to witness untuk bersaksi around this di place. sekeliling tempat ini. Jesus is living. Sorry. Jesus is life. Yesus itu hidup. Amen. Amin. Amen. Amin. Jesus is my shepherd. Yesus adalah gembalaku. Jesus is my healer. Yesus adalah penyembuhku. Jesus is my provider. Yesus itu sang penyedia bagi That's hidup. why Itu sebabnya Today, hari ini I am standing saya berdiri in front of di you depan saudara and testify dan you. menyaksikan kepada saudara. Our God Allah kita is great. besar. Amen. Amin. Amen. Amin. Hallelujah. Haleluya. The God is in you. Tuhan yang dalam diri saudara. The God is in you. Tuhan yang dalam diri The saudara. God is with you. Tuhan yang bersama The saudara. greater one Dia yang besar itu. in the world. Yang lebih besar daripada dunia. Hallelujah. Haleluya. Are you all excited? Apakah saudara semangat? Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Amen. Amin. Give praise to Beri God. kemuliaan bagi Tuhan. Beri tepuk tangan. Yes, thank you, Jesus. Tepuk tangan. Thank you, Jesus. Syukur sama Yesus. Thank you, Holy Spirit. Terima kasih Roh Kudus. Thank you, Terima Father. kasih Bapa. Thank you for your word. Terima kasih untuk The firman-Mu. word Firman bless you. memberkati saudara. The word Firman itu deliver you. akan membebaskan The saudara. word Firman itu remove your fear. akan menyingkirkan The ketakutan. word Firman itu will always selalu in you. di dalam diri saudara, With you. bersama saudara, In your di family. dalam keluargamu, In your di ministry. dalam pelayananmu, All the time. selalu The word of
Jesus Firman Yesus is in the Word. Is in the Word. di dalam firman Yesus, yaitu Yesus adalah firman itu. The Word Firman is grace. anugerah itu. Amen. You want to see the grace? Saudara melihat anugerah itu, You must hold the Word. saudara terus berpegang pada firman You itu. want the truth? Saudara pengen kebenaran itu, Hold the Word. saudara tetap berpegang teguh pada firman itu. Amen. Amin. The Word is grace. Dan firman itulah anugerah Tuhan. The Word is favor. Favor. Firman adalah anugerah. Amen. Amin. God had favor upon Noah. Dan Tuhan beranugerah atas doa. Favor on Noah. Jadi Nuh itu mendapatkan anugerah dari Tuhan. Amen. Amin. God never changed His word. Tuhan tidak pernah, firman-Nya tidak pernah berubah. Harta and earth will pass away, Langit bumi bisa berlalu, but the word tapi firman Tuhan cannot change. tidak pernah berubah. Anything can change. Segala sesuatu bisa berubah. Our age can change. Usia kita bisa berubah. Our life can Hidup change. kita bisa berubah. Our working can change. Tempat bekerja kita bisa berubah. Everything can Segala change. sesuatu bisa berubah. But God's word Tapi firman Tuhan won't change. tidak akan pernah berubah. Never change. Tidak pernah berubah. Never Tidak change. pernah berubah. Harta and earth pass away. Langit bumi bisa berlalu, The word don't pass away. tapi firman-Nya tidak pernah berlalu. The word you hold it, Saudara pegang firman itu, Jesus hold you. Yesus memegang saudara. How many people understand Berapa di antara saudara that? mengerti dan angkat tangan? That is the knowledge. Itulah pengetahuan. That is the word of God. Itulah firman Tuhan. Now you say to the Satan, Dan dia akan katakan kepada setan, God word dengan firman Tuhan, is in me. firman Tuhan ada dalam hidup saya. I am born again. Saya sudah lahir baru. I am a new creation Ciptaan yang baru in Christ. In di Christ. dalam Kristus. Amen. Amin. Hallelujah. Hallelujah. That the word is in you. Ketika firman dalam hidup My saya, Bible says, Alkitab saya berkata, John di 14, dalam Injil Yohanes, Verse 6. Alkitab katakan, Jesus is the way. Yesus itulah jalan, Jesus is the Yesus life. itulah kehidupan, Jesus is eternity. Yesus itulah kekekalan. Amen. Amin. Hallelujah. Haleluya. Are you all receive this word? Apakah saudara terima firman ini? How many people receive the word? Berapa di antara saudara terima firman ini? Hallelujah. Haleluya. I see so much excited. Saudara, now. saya bisa melihat saudara begitu semangat malam hari I am excited. Saya juga sudah semangat. Are you excited? Apakah saudara semangat? Yeah. Iya. Yeah. Iya. I am ready. Saya siap. I am self. Saya siap. I am self. Saya siap. Lord, I'm self. Saya siap. Wow. This is the power Inilah kuasa in the word. di dalam firman. You can see Saudara bisa lihat before you go, sebelum saudara tinggal ke tempat ini. breakthrough, Terobosan yang liberty, saudara dimerdekakan. Miracle. Mujizat. change everything. Merubah segala Because the sesuatu. word Karena firman is build you. membangun saudara. The word Firman Tuhan will bless you. akan memberkati The saudara. word Firman will Tuhan change your akan mind. merubah pikiran saudara. Amen. Hallelujah. Haleluya. Very easy to bring the blessing. Saudaraku, sangat gampang sekali untuk terima berkat Tuhan. A good leader, Pemimpin yang baik, he can build a good student. ya artinya pemimpin yang baik dia bisa membangun murid-murid A dengan baik. good mother, Seorang ibu yang baik a good children can bring. dan juga akan masuk anak-anaknya juga akan baik. A good government Pemerintahan yang baik can bring a good citizen. bisa membawa warga negara yang baik. A good Menjadi teacher, guru yang baik he can bring a good student. bisa menjadikan murid-murid baik. A good pastor, Pendeta yang baik he can bring a good people. dia juga bisa membantu menjadikan jemaat-jemaat. Our great teacher Guru kita yang besar is the biggest teacher. yaitu guru yang terbesar. His name called Namanya disebut Jesus. Yesus. Let us count 1, 2, 3, 3 times. Jesus, Jesus. 3 kali. 1, 2, 3. Jesus. Yesus. Jesus. Yesus. Jesus. Yesus. Second word. Yang In kedua. Jesus. First one is the word. Yang pertama adalah firman Of Tuhan. God. Firman Tuhan. Second word. Yang kedua, Jesus. Yesus. Jesus. Yesus. When the name of Jesus Nama Yesus, you say, engkau dengan memanggil nama Yesus engkau diselamatkan. you set free. Engkau dibebaskan, dimerdekakan. Amen. In the problems in your life, Masalah dalam hidupmu, use the name of Jesus. gunakan nama Yesus. Pray in the name of Jesus. Berdoa dalam nama Yesus. Seek your mind
in Jesus, Dia juga saudara lewat pikiranmu juga cari Yesus. then the truth Dan kebenaran set you free. akan memerdekakan. Amen. Amin. You see in the word Saudara lihat dalam firman Tuhan in Philippians di 2, dalam Filipi pasal yang kedua 8, 9, 8, 9 and he say, dikatakan di situ no other name, tidak ada nama lain, no other name. tidak ada nama lain. The name of Ada Jesus nama Yesus is above every other name. atas segala nama. Every king, Semua raja, every government, semua pemerintah, every wonderful name, semua nama-nama yang luar the biasa, rich name, nama-nama yang kaya, the great name, nama yang besar, the power name, nama yang besar kuasa, above bahkan di atas every other name. atas segala nama, God has exalted dan sudah ditinggikan the high name, nama yang tinggi itu, Jesus, Yesus, Jesus, Yesus, Jesus, Yesus, Jesus. Yesus. You say Jesus, Jika kau memanggil nama Yesus, the situation will change. situasi keadaan ini berubah It will do miracle in your life. dan dia akan melakukan mujizat dalam hidup The saudara. power of darkness. Kuasa kegelapan, You say Jesus, kau sebut nama Yesus, the darkness will go. dan kegelapan itu akan pergi. You can't see in your naked Saudara eyes, tidak bisa melihat dengan mata telanjang, but you see in your tapi spiritual saudara eyes. bisa melihat dengan mata rohani saudara. Those who have a spirit, Mereka yang punya roh, those who have a prayer, mereka yang punya kehidupan doa, they will understand mereka akan mengerti what I am speaking. apa yang saya katakan ini. If you are the spirit, Kalau saudara terus di dalam Roh Kudus, if you're prayer man, kalau kau seorang yang berdoa, if you follow Jesus, mengikuti Yesus, we follow the Holy dan Spirit, kita mengikuti terus, you understand. engkau akan mengerti A hal carnal mind pikiran daging understand the carnal thing. hanya mengerti hal-hal The kegaduhan, spiritual mind tetapi pikiran rohani understand the spiritual dia thing. mengerti hal-hal rohani. When the Spirit come upon you, Ketika Roh Kudus turun atas hidupmu, liberty. kau akan mengalami kemerdekaan. Freedom. Kau akan mengalami kemerdekaan. Amen. Amin. Hallelujah. Haleluya. Walk in the Spirit. Berjalan terus dalam pimpinan Roh Pray Kudus. in the Spirit. Terus berdoa dalam pimpinan Roh Kudus. Intercede in the Spirit. Terus bersama dalam pimpinan dengan Roh Kudus. Worship in the Terus Spirit. menyembah dia dalam Roh. Amen. Amin. You must worship the Lord Saudara menyembah Tuhan with your whole heart, dengan segenap hatimu, with your whole mind, dengan segenap pikiranmu, with your whole strength. dengan segenap kekuatanmu, Then you can see dan kau bisa melihat the power, kuasa, the power. kuasa. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. There is a power Di situ ada kuasa. in the name of Jesus. Ada kuasa dalam nama Yesus. Therefore, when you use the name, Ketika saudara menggunakan nama the Yesus, Satan will be afraid. dan iblis akan takut. Amen. Amin. The Satan will be afraid Dan iblis akan takut because karena the name namanya, have power. nama Yesus punya The kuasa. name of Jesus. Nama Yesus punya kuasa. When you speak to the Satan, Ketika kau perkatakan pada the Yesus, Satan will bow down. iblis akan tunduk. Amen. Amin. Hallelujah. Haleluya. That's why we use in the church, Itu sebabnya kita pakai in your prayer meeting, dalam persekutuan doa, in your di fellowship, dalam perkumpulanmu, the name of Jesus nama Yesus bring miracle, membawa mujizat, bring blessing, membawa berkat, bring everything revival. dan akan membawa kebangunan rohani. Above every other name, Dan di atas segala nama, Jesus Yesus, is the Lord. dialah Tuhan. Amen. Amin. Now we go to the blood of Jesus. Darah Yesus. First one is the word. Yang pertama firman Tuhan. Second one, we come to the name of Jesus. Yang kedua nama Yesus. The name of Jesus Nama Yesus. is in the blood. Ya dalam darah Yesus. The word of God Firman Tuhan. in the blood. Di dalam darah That Yesus. is why the church is praying. Itu sebabnya kenapa There is a power, wonder, working power. Kuasa. Amen. Amin. The blood of still power. Dan darah Yesus masih punya kuasa. When you pray Ketika kau berdoa for your family, untuk keluargamu, in your life, dalam hidupmu, in every area, di dalam seluruh aspek hidupmu, you pray in the Spirit engkau berdoa dalam roh, with the word of God, juga dengan firman Tuhan, with the name of Jesus, dengan nama Yesus, then in the blood of Jesus, dengan darah Yesus, there is the name, di mana nama itu, where is that word, di mana firman itu, the Holy Spirit moves. disitulah Roh Kudus bekerja. Amin. God will come Tuhan
Tuhan akan datang in the presence of the Holy Spirit. dalam kehadiran Roh. When the Holy Spirit moves in your life, Ketika Roh Kudus bergerak, your life will change. hidup akan mengalami perubahan. Not only your Sunday Christian, Saudara bukan hanya menjadi Kristen mingguan, that you come and worship. saudara hanya datang It's beribadah, not a religious, bukan sebuah agamawi, it is a relationship. tapi ini bicara tentang hubungan dengan Tuhan. Amen. When God comes, the Spirit Ketika Roh Tuhan datang is upon you. atas hidupmu, He will reveal Dia akan menyatakan every truth, segala kebenaran, every revelation. segala pewahyuan. Amen. Amin. That's why we need the blood. Itu sebabnya kita semua butuh darah Yesus. We see the blood Kita lihat in kuasa dari Ephesians di dalam 1:7. Efesus. Another 5 minutes I stop. 5 menit saya akan selesaikan. Get ready. Saudara siaplah. How many people want the blessing? Berapa di antara saudara ingin diberkati Tuhan? How many people want the healing? Berapa di antara saudara ingin disembuhkan oleh Tuhan? How many people want your financially breakthrough? Berapa di antara saudara ingin mengalami terobosan keuangan? How many people want your ministry to be blessed? Berapa di antara saudara ingin pelayan diberkati Tuhan? If you are a worshiper, Kalau saudara sebagai penyembah God to lift up another level. dan Tuhan ingin saudara ingin levelmu If dinaikkan. you are the man of God, Kalau kau hamba Tuhan, you want to see a breakthrough saudara ingin melihat terobosan and enlarge your tent. dan memperluas wilayah That what God do. dan Tuhan akan lakukan. Amen. That is a grace. Sorry. That is a grace. Itulah anugerah. If you follow the word, Kalau saudara mengikuti firman, you follow the name, saudara mengikuti nama you Yesus, follow the blood, saudara mengikuti kuasa darah Yesus, God will do the rest. Tuhan akan melakukan selebihnya buat saudara. God will fight for you. Tuhan akan berperang ganti saudara. God will bring a blessing in Tuhan your akan life. memberkati, Tuhan akan kirim berkat dalam hidup God saudara. will bless you Tuhan akan memberkatimu in mentally, mentalitas, in physically, fisik, in every area. dalam seluruh Your asli. spirit, soul, and body Tubuh jiwa roh saudara will sanctify. akan dikuduskan, disucikan. Amen. When you understand the word of knowledge, Kalau saudara mengerti tentang akan pengetahuan, Satan cannot touch you. iblis tidak bisa menjamah saudara. Satan cannot play our mind. Iblis tidak bisa bermain-main dengan pikiran We kita. cannot deceive. Kita tidak bisa ditipu, dibohong. Because the God Karena Allah is in me, dalam hidup saya, is a greater one. maksud dia roh yang Great lebih wisdom. besar daripada roh di dunia ini. Great wisdom, Kita akan dapatkan hikmat yang besar, great knowledge, pengetahuan yang besar, great power. kuasa yang besar. That's why Itu sebabnya we sing, kita our God is great. bernyanyi Allah kita besar, dahsyat. Nothing is difficult for Tak God. ada yang sulit bagi Tuhan. Nothing is difficult for Tidak ada God. yang sulit bagi Tuhan. Nothing is difficult for God. Tidak ada yang sulit bagi Tuhan. Is there anything difficult? Adakah yang sulit bagi Tuhan? Oh. Again, I say 1, 2, 3. You say very loud, and heaven will hear. Saya katakan- Is there anything difficult for Adakah yang God? sulit bagi Tuhan? No. Tidak. Everything are possible. Segala sesuatu mungkin bagi Today, if you believe, Hari ini kalau engkau percaya, today you believe, kalau engkau malah hari ini today percaya, you move bergerak, in faith. bergerak dengan iman. Faith Iman bring membawa healing. dan iman membawa kesembuhan. Faith Iman bring membawa miracle. mujizat. Faith Iman bring membawa. your family blessing. Oke, jadi membawa berkat buat keluarga. Every area. Dalam seluruh You bidang, only move by faith. saudaranya bergerak dengan iman. Amen. Amin. Are you ready to move in faith? Apakah saudara siap bergerak dengan iman? Exercise your faith. Latih imanmu. Faith Iman must move. Exercise. artinya iman harus disertai dengan tindakan. Faith has to practice. Yes, harus dipraktekkan. Amen. Amin. Hallelujah. Haleluya. Our God is practical God. Ya, Allah kita itu Allah yang praktis. Our Bible is practical. Alkitab juga praktis. No Praktik. master in the world. Tidak ada Tuhan dalam dunia ini. No God. Tidak ada Tuhan. No any religious. Tidak ada agama. As can be compared with my Bible. Bandingkan dengan Alkitab kita. Because this is the truth. Ini kebenaran. This is a grace. Ini This is anugerah. a power. Ini This is kuasa. the name of Ini Jesus. nama Yesus. This is the Holy Spirit. Dan ini Roh Kudus. This is the Father in the heaven. Dan ini, sorry. Father in the Bapa heaven. surgawi Bless you and me. memberkati saudara dan saya. Amen. Amin. To glorify. Untuk memuliakan To Tuhan. magnify. Untuk meninggikan nama To Tuhan. praise Him. Untuk mengagungkan To Dia. thank Him. Untuk bersyukur In padanya. the name of Di Jesus. dalam nama Yesus. And the power of Dan God. kuasa Tuhan. And the move of the Holy Dan Spirit. karya kegerakan Roh We will Kudus. move mountain. Dan akan memindahkan gunung. Today, what is your problem in the Hari ini apa mountain? menjadi masalah apa? The finance? Gunung masalah Is the apa? future? Keuanganmu,
masa depanmu, is your job, atau pekerjaanmu, is your healing. atau mungkin saat Is your ministry. kesehatanmu untuk pelayananmu. God say, Tuhan katakan, nothing is difficult for me. tidak ada yang sulit bagi Tuhan. Amen. Amin. Nothing is too hard for me. Tidak ada yang berat bagiku, kata Tuhan. Church, 10 years. 10 10 years. gereja ini. Y'all know that what I'm speaking? Apakah saudara tahu apa yang saya berkatakan? Move in faith. Bergerak dengan iman, Move in spirit. bergerak dengan roh, Move in word. bergerak dengan firman. Follow Jesus. Ikuti Yesus. Pray. Berdoa, Pray. berdoa, Pray. berdoa. Pray is answer. Dan doa itu jawaban. Stand still. Tetap berdiri. Stand still. Tetap berdiri kokoh. Stand still. Tetap berdiri kokoh. Don't doubt. Jangan ragu. Don't doubt. Jangan ragu. Don't speak negative. Jangan perkatakan What negatif. you speak, Apa yang kau perkatakan, what you read, itu yang kau akan What you sow. tuai. Apa yang saudara tabur, that what you itu read. yang akan saudara tuai. You say, Engkau katakan, God cannot bless me. oh Tuhan tidak bisa berkati saya. God not loser. Tuhan itu bukan pecundang. If you say, Kalau engkau God berkata, will bless me. Tuhan akan berkati saya. Today I repent. Hari ini saya bertobat. Today I see. Saya hari ini akan lihat. Today I know. Saya hari ini tahu. God I obey. I obey. Saya akan taat. I obey your word. Saya taat kepada firman-Mu. I obey your word. Saya taat pada firman-Mu. I forgive me Ampuni saya. that everything. Segala hal. Wash me by the blood. Basuh saya dengan darah-Mu. God is working now. Tuhan bekerja God sekarang. is preparing your Tuhan heart. sedang mempersiapkan hatimu. Are you prepared? Apakah kau persiapkan dirimu? Siap. Yes. Iya, siap. 100%. 100%. 100%. 100%. Mari kita kerja. Mari kita bekerja sama-sama. Amen. Amin. Church, Gereja join with us. bersatu bersama dengan kami. Amen. Are you understand? Saudara mengerti? It is not one man show. Ini bukan pertunjukan satu orang. Each and every one Setiap saudara call you to dipanggil witness, bersaksi to see the power untuk melihat kuasa in your life, dalam hidupmu, in your family, dalam keluargamu, in your finance, dalam keuanganmu, in your worship, di tempat kau beribadah menyembah, in your di ministry, dalam pelayananmu, your children of the children. anak-anakmu, Are you all understand? Apakah saudara mengerti? Amen. Amin. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. This is the power. Inilah kuasa Tuhan. Today this is a good news. Dan hari ini kabar baik. You listen. Engkau dengar. If you believe, Kalau kau percaya, move in action. engkau harus bertindak. Every darkness Setiap kegelapan will move akan in you. disingkirkan dalam hidup saudara. Amen. Amin. I see people Saya lihat are orang-orang, finding difficult to pray. engkau mungkin sulit untuk berdoa. Never give time. Engkau tidak memberikan waktu. Lack of prayer. Uh, Lack of prayer. kurang berdoa. Lack of reading the Bible. Kurang baca Alkitab. That moving in faith is lack. Ya, bergerak dengan iman kurang begitu. Everything is look like dry. Sepertinya kelihatan kering semuanya. Today God Hari ini Tuhan going to release you. akan membebaskan saudara. Set you free. Akan memperdekakan You will see saudara. the power. Saudara akan melihat kuasa Anymore Tuhan. you see, Saudara akan lihat your life change. hidup akan mengalami Your life change. hidup akan mengalami No more. tidak ada lagi. The back. Jangan lihat ke Your belakang, front. tapi lihat ke depan. Never remember the back. Jangan lihat ingat di belakang. Never remember the past. Jangan ingat lagi masa lalu. In Isaiah Dalam 43, Yesaya 43, 18 say, 18 katakan, never turn back. jangan menoleh ke belakang lagi. Never talk negative. Jangan bicara hal negatif. You will see Engkau akan lihat no power. tidak ada kuasa. If you walk in front, Kalau kau maju ke depan, see the cross, lihat pandang pada salib Kristus. see the blood, Lihat darah Yesus. see what Jesus done on the Lihat cross. apa yang Yesus sudah kerjakan di kayu He salib. paid the Dia price. sudah bayar harga. Look at him. Lihat pandang pada Yesus. That blood, Darah Yesus. that Jesus Yesus itu will set you free. akan memerdekakan saudara Bless you now. dan memberkati I saudara. see people have pain in the heart. Saudara, saya melihat ada orang Heaviness. sakit di hati, beban di That hati. today, Dan hari ini God going to release Tuhan you. akan membebaskan saudara. Who is the person? Siapakah orangnya? Please, stand. Angkat, ya. Yes, thank you. Wait. Later I pray for you. Nanti saya akan berdoa. I can see Saya bisa lihat people are crying orang-orang menangis for the family. untuk keluarganya. I can see both sides. Saya lihat di dua sisi. You are crying for your family. Kau menangis buat keluarga. Every time you cry, Sering kali kau menangis. God did not hear your prayer. Dan mungkin kau berkata Tuhan tidak mendengar doamu. You believe. Percayalah. But today, Tapi hari ini God say, Tuhan katakan, I hear your aku prayer. mendengar doamu. I hear your prayer. Aku dengar I doamu. will bless your Aku akan children. memberkati Who is anakmu. that here? Siapakah orangnya? Can you just raise up? Saudara bisa angkat tangan. Yes, I want to bless you in the name of yes. 1, 2, 3, 4, 5. Say, God is
wonderful God. Tuhan itu Tuhan yang luar biasa. There are a lot of fear of finance, Ada ketakutan dengan keuangan future. untuk masa depan. Today God said Tuhan kata hari ini about in the ministry, di dalam tentang pelayanan, about in the family. dalam keluarga, Today God going to remove the fear. Tuhan akan singkirkan ketakutan. If you believe, Kalau kau percaya, if you trust, kalau kau percaya, raise your hand up. angkat tangan saudara. Don't be ashamed. Jangan malu. Yes, 1, 2. Raise your hand. Angkat tangan saudara. Don't be fear. Jangan takut. Don't be malu. Jangan malu. Because God is your God. Karena Tuhan walaupun God said He want to set you free. dan Tuhan katakan dia akan Can you raise your hand? Kau angkat tangan. Financially, I'm going to pray. Ya, dengan secara keuangan saya akan berdoa. You don't want anyone finance breakthrough. Kalau saudara ingin mengalami terobosan keuangan, Don't cheat yourself. jangan bohongin dirimu sendiri. I see that Saya lihat God says many of them have a finance problem. di atas saudara banyak mengalami masalah. God is not a liar. Tuhan itu bukan pembohong. God is not a liar. Tuhan itu bukan pembohong. I again say, Sekali lagi saya katakan, you want the blessing of kalau saudara finance? ingin mengalami terima Raise your hand. angkat tangan saudara. Don't malu. Jangan malu. Just 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. See how many people? Lihat berapa orang. This is a truth. Ini kebenaran. So today, Hari ini, right now, sekarang we're going to exercise kita akan latih the faith iman kita in Jesus' name, dalam nama in Yesus. the blood of Jesus. Darah Yesus, The Holy Spirit, Roh Kudus we're going to break everything. akan menghancurkan semua itu. You're going to have double blessing. Engkau akan terima berkat double. You're going to have a double blessing. Engkau akan terima berkat double. Amen. Amin. Instead of curse, Sorry. instead of curse, Daripada kutuk, God going to turn. Tuhan maksudnya dari kutuk Tuhan Itu akan double ubah blessing. menjadi berkat. Instead of shame, Daripada shame, Shame. dari malu, God going to bless you a double portion of joy. ya Tuhan akan ubah menjadi sukacita. Everything Segala sesuatu. right now. Sekarang, If you believe, kalau kau percaya, if you believe, kalau kau percaya, our God Tuhan kita will do things, akan the melakukan impossible thing. yang tidak mungkin. Right now. Saat ini There is a power in the blood. ada kuasa dalam There is a power in the blood. ada kuasa dalam There is a power in the word. ada kuasa dalam The word will set you free. dan firman itu akan The name of Jesus nama Yesus is true. kebenaran. We are serving Kita melayani true God. Allah yang benar. The God Tuhan will release you akan memerdekakan Set you free. membebaskan in saudara every area. dalam In your ministry, dalam pelayanan, in your ministry, dalam pelayananmu, in your worship, di dalam in your family, dalam keluargamu, in your job. di dalam pekerjaanmu. Let us stand up. Mari kita semua bangkit berdiri. Pray. Look at the Lord. Saudara pandang pada Tuhan. Look at the Lord. Saudara pandang terus kepada Tuhan. Amen. Just look at the Lord. Saudara pandang. Another 5 minutes. 5 menit. You want to give yourself. Berikan dirimu. Totally surrender. Dan serahkan hidupmu sepenuhnya. Listen carefully. Saudara dengar baik. This is the most important time Ini waktu yang sangat penting in your life. dalam hidupmu. God want to change. Tuhan ingin merubah. If you want, you believe that. Kalau engkau mau, percayalah. What is the gospel? Apa itu Injil? The good news say, Kabar baik. the person who are in the darkness, Orang-orang yang hidup dalam kegelapan He will bring into the light. akan dibawa kepada terang. You are the light children. Engkau adalah anak-anak terang. God never liked you to walk in dark. Tuhan tidak mau saudara hidup dalam kegelapan. God and darkness cannot go. Jadi terang dan gelap tidak bisa berjalan. Confused and negative cannot work with God. Jadi kebingungan dan negatif tidak bisa. The presence of God Hadirat Tuhan. going to here right now to move. Ya, saat ini sedang bergerak dan You raise up your hand. angkat tanganmu. Look at heaven. Terus saudara lihat ke atas pandang Look at ke heaven. Say, Heavenly Father, Katakan Bapa Surgawi. close your eyes. Tutup matamu. This is a wonderful time. Ini waktu yang luar biasa. Never Yang indah. miss. Jangan sampai saudara sia-siakan. Don't miss. Jangan sia-siakan. This is a time God going to break every Inilah curses in waktunya your Tuhan life akan mematahkan setiap kutuk dalam hidup and bless you. dan memberkati What is saudara the God will sesuai and dengan the kehendak purpose dan tujuan in Tuhan your life, dalam hidup, in your ministry, dalam pelayanan, entire life. seluruh hidupmu Change. akan diubahkan. No fear. Jangan tidak lagi No curse. tidak lagi kutuk. Close your eyes and look at heaven. You lift up your Mata name. saudara dan lihat ke atas dan Pray in Jesus' name. berdoa dalam nama Yesus. Ask the Holy Spirit to help you. Minta Roh Kudus untuk menolong And the blood of Jesus. dan darah Yesus. Say, Heavenly Father with Katakan me. Bapa Surgawi, ikut Follow me. Heavenly Father, Bapa Surgawi. we repent. Kami bertobat.
in anything sin in me, Kalau ada dosa dalam hidupku, in my family, dalam keluarga, in my generation, dalam generasiku, I ask, ku minta behalf of them, atas nama mereka, forgive ampuni my family, keluargaku, my children, anak-anakku, me. diriku. Today, Hari ini I repent. aku bertobat. Help me, Tolong Holy Spirit, Roh Kudus and you dan engkau deal with me. berperkara dengan saya. Bring my blessing Bawa tuh berkat upon me atas hidupku. right now. Saat ini I believe percaya by faith dengan iman Jesus Christ Yesus Kristus died for me. mati buat hidupku. He has shed His blood for me. Dia mencurahkan darahnya buat hidupku. And every curse Dan setiap He kutuk-kutuk put on the dia cross. sudah tebus, sudah bayar He dosa has saya. paid for me. Dia sudah bayar. He has break the curse in my Dia life. sudah hancurkan kutuk dalam hidupku. There's no more curse. Tidak ada lagi kutuk. There's no more curse Tidak ada lagi kutuk in my family, dalam keluargaku, upon me, atas hidupku, in my life, dalam hidupku, in generation. dalam generasiku. No curse, Tidak ada lagi kutuk. no Tidak ada condemnation. lagi penghukuman. I stand in the presence of Saya God berdiri dalam hadirat Tuhan without condemnation. tanpa merasa tertuduh. No Tidak condemnation ada lagi penghukuman in Christ, di dalam Kristus. because I believe, Karena saya percaya, I believe percaya the name of Jesus nama Yesus, and the power of the Holy Spirit kuasa Roh Kudus, and the blood of Jesus darah Yesus to bless me memberkatiku in Jesus' name. dalam nama Yesus. God, right now, Tuhan saat ini I look at the heaven, hanya melihat kepada your surga, blessing, berkat-Mu, bless me. berkati aku. Holy Spirit, Roh Kudus, I believe, percaya, touch my heart, jamah hatiku, fill me, penuhi aku, every area, seluruh aspek hidupku, more, lebih dan lebih, more blessing berkat lebih lagi for my generation. buat generasi. I can witness to the world. Aku bisa bersaksi bagi dunia. Jesus is my provider. Yesus itu sang penyedia. I am the witness. Akulah saksi. God, today, Hari ini I am Tuhan, a new aku creation. ciptaan baru. I am a new power. Aku mendapatkan kuasa yang I baru. have a new vision. Aku dapat visi yang I baru. have a new dream. Aku dapat mimpi yang baru. And I will Dan saya akan do your work lakukan in pekerjaan the church, di gereja, in my family, dalam keluarga, in my working dalam place. tempat seperti Everyone see me. setiap orang melihat saya. They will see Jesus Mereka in akan me. melihat Kristus dalam hidup They saya. will see the blessing of Mereka God akan in melihat me. berkat Tuhan dalam hidup saya. I believe. Saya percaya, I believe. percaya. I move by faith. Saya bergerak dengan I iman. surrender Saya myself serahkan hidup saya totally sepenuhnya to the Holy Spirit. kepada Roh Kudus. Jesus, Yesus bless me. berkati. Amen. Amin. Amen. Amin. Look at the heaven. Look at the Saudara heaven. terus lihat ke atas. If you have anything to pray, Kalau saudara ingin I didoakan, don't call you. saya tidak panggil saudara. If you feel Kalau saudara merasa that you come, saudara boleh maju, then I will pray for saya you. akan berdoa buat saudara. Very fast. Dengan cepat, Who is the person first? siapa